Hello guys, lamsok phiro norok jotono haino hai kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe ang norok bai share khai tongo ani je school ni tamoni sanai group 8 khaimani abo wngya wngwi ang bwswk suang kha a dino. Je dino meeting thangya da, a dino ta je school o khaimani dino thangmani dino 10ta o thangjaknai time hinwi tongkha kaki songno swngwi, ulo kaki phone khlai sai rikha hothat sakhe 9ta o hinwi. A dino tamoni sanai mwtai rok da dagi kha ano, a dino ang datin bachakha 6ta o no, hwnkhe bubuno mai chari paijak wngkha hwnkhe kaki phone khaikha hwnkhe no 9ta o hinwi khaikha hwnkhe no 9ta to bajinani nai tongkha hwnkhe ang mai phat phat chaui nai ma thanglaikha ta kaki song bai. Omo hwnkhe naidi, ang oro kok sana nai tongma se bubuni bini baba phai rwui nai ekdom ani bukhuk chup pura. Bubu bai bubuni papa boina han thalaikha, ang khe thangliya. Aswk borok kwbang khe haino thang nang bini babu thangkhe no hinwi thangliya ta. Tini boi bai dress rok rwna hwnkhe ang nogo samung bo tongma ba torok kha ang khe nogo no hwnkhe tabuk ang dud bapani dud nosto wng thangkha do. Amo bai ang misti swnamna hai tongo, swnamwi chakha hwnkhe norok bai nokno share khe ang tabuk swnamwi rinana. Phung aini phone charge rima bo charge rwi kwlangkha, switch se rwi riliya hwnkhe bahai khe wngsinai hwnwi battery low tabuk. Abono bubuni papa song thanglaikha boinai ni ayang bazar o bo lai thana bo. Juta tei kaisa paiphinai hinwi bubu aswk khe school ni juta no hamjak sukha. Kai mangsa tongna hinwi tong sio hwnkhe tai bini nana songno bini pisong rokno jotono no phunuk sukha. Hwnkhe abono tei kaisa painani hinwi tongo tini. Borok thalainai borok bazar o habwi tei school o bo thangnai. Hwnkhe bazar thana hinwi saphuru khe ang thang mankha mo hinwi tongkha hwnkhe. Abono ta hwnkhe tata. Dress hwnkhe sokpaiya kuphur. Boi rok tikhlai nai logina babo. Iko nini pencil rok nai phidi. Pencil rok mano oro. Nagina. Tei bwswk tong khna. Oh, drawing khata. Oh, khata, drawing khata. Art khata. Baba! Borok bo thangwi sokphaikha ani misti bo. Ready wngkhai ko. Tabuk ani papa chanai. Phari, papa. Try khaina phegari. Buno. Kosa sa khanai baidi. Baba, kaisa khosai chai ni gari. Ang asugwi di, yoro. Hey, yak bai ya, chemis bai se ang ruwan. Bwtwi ya, aswk nungwi cha wngya. Chini gwnang. Cha na muchung ya chang bono. To phano kharma singsa. Kuni ang rwano. Kharma singsa cha thang hai ta. Bwsa ba, bwsa. Bwsa usu. Test khlai sa do baba. Yam da. Bahai. Sweet da. Kwtwi da. Ta ang try khe nai gana. Tabuk ang chai nai ang misti swnamani. Eko. Kisa. Chehara khe hai bini. Aswk hai aswk tholiya, ya. Aswk sweet ching ya, twi twi ya. Chanai. Chawan baba. Busan char gina. Finally, watwi wakha sini ang obo. Watwi wai tongkha, no, no, no. Watwi o se nahadi bubu hwnkhe gari guru guru charwkmani agi chwrai hwnkhe bo watwi aswk khe kirijago bono ang kwbagwi se ma tono bamwi ta khaklabo khe tabukle nahadi watwi o se hai gari guru guru chalogwi tongo. Tabuk hwnkhe ang thaichuk khosana bagwi phaikha eko kwrai bai mani sida. Khe chalainai chwng tabuk helebgranai. Borok kotor tabuk khagwina o fresh fresh. Watwi thagwi phaikha kisoro phaima se thaichuk mwkhwi chalaina hinwi ba tabuk chalainai tongo ta chwng. Mo hwnkhe chini mas puilani mwkhwtwng pun bahan tei mangso rok songna nai tongo. Tabuk hwnkhe chwng birthday nogo phailaijak, bo bini, bini pipini, pipi bwsani, ani buprangjwkni, bo taklaino 1 bosor kanai ta, kakha ta o birthday o hwnkhe kwnwi hai photo bujaklai tonglaio borok. Ba, naithok naithok wng tongkha. Nok kaisa chikonsa kheno celebrate khaio, eko chwng mai rok chai thanai. Hwnkhe nahadi oro bubu hwnkhe bini kwkhwino rang rwnani rok se tikhlai tongo, chai rok bai cake hamjak laimani se nakhlai tonglai ta. Bo khe birthday girl. Ani bubu tabuk cute khe cake chai tongo, abo bo debra bai se. Bini chwraini thikhe kisa debra pile bono yagra chadi hinphano se tamjani khe debra cha chai thango. Bini bibi song chama nugwi chana hwnwi khe ba saichung. Chwng da mai chanwi tonglai birthday ni. Ye he dal. Hinkhe mai chagrana do ani video orono mwthak sinai. Hinkhe next video o haino hai malai phinai, tata norok jotono.